Чӑваш Енре йӑлана кӗнӗ уй кунӗ малалла пырать. Вӑл кӑҫалхипе вунулттӑмӗш хут иртет. Ӑна Ҫӗрпӳри наукӑпа тӗпчев институтӗнче йӗркеленӗ. Ял хуҫалӑх аталанӑвӗпе паллаштаракан пӗлтерӗшлӗ курава 15 регионти 50 ытла предприяти хутшӑнать. Уй кунне пысӑк пӗрлешӳсем те, фермерсемпе хушма хуҫалӑх тытакансем те хутшӑнаҫҫӗ. Кунта ҫӗр ӗҫӗнчи ҫӗнӗлӗхсем пирки пӗлме пулать. Вӑрлӑхпа тивӗҫтерекенсем, ӳсен-тӑрана хӳтӗлемелли им-ҫам, техника кӑларакансем пурте хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштараҫҫӗ, ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелеҫҫӗ. Ман шутпа, эпир ҫак уява ҫултан ҫул ирттерни питӗ паллӑ самант. Программӑра тӗп вырӑнта ял хуҫалӑх техникипе тӗрлӗ хатӗр куравӗ. Кунта хресчене пулӑшакан мӗнпур машин-трактора курма пулать. Комбайнсемпе выльӑх апачӗ хатӗрлемеллисем тата ыттисем те. Экспозицире пурӗ 100 ытла техника. Унсӑр пуҫне тыр-пул туса илессинчи ҫивӗч ыйтусемпе ҫавра сӗтел йӗркелерӗҫ. Ҫӗр ӗҫченӗсем 20-30 центнер тухӑҫ илнипе ҫырлахасшӑн мар, кӑтартусене 50-70 центнер патне ҫитерме планлаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех уй кунӗнче ҫӗнӗ вӑрлӑхсен тӗсӗсемпе, тӗрлӗ им-ҫампа, выльӑх-чӗрлӗх апачӗпе тата ҫӗр ӗҫӗнчи хальхи технологисемпе паллаштараҫҫӗ. Сӑнавлӑ лаптӑксенче 130 ытла тыр-пулпа ӳсен-тӑрана кӑтартаҫҫӗ. Юлашки ултӑ ҫулта эпир ҫак ирттеретпӗр Чӑваш тӗпчев институтӗнче. Вӑл ҫакӑнта сельхозшкулӗнче вырнаҫнӑ. Ҫак площадка пирӗн шутпа питӗ кӑмӑллӑ, лайӑх, мӗншӗн тесен кунта ӗлӗкхи аэродром пур. Ҫавӑн пирки ҫакӑнта техникӑна ҫумӑр ҫӑвать-и, темле ҫанталӑк пулсан та эпир ҫак техникӑна ҫакна килсе лартма пултаратпӑр. Вара пирӗн ҫак ялта ӗҫлекенсем килсе курма пултараҫҫӗ. Вӑл пӗрремӗшӗ. Тепре ӗнтӗ каламалла, ҫакӑнта ял хуҫалӑх институчӗ, тӗпчев институчӗ ҫак фирмӑсемпе пӗрле делянкӑсем лартатпӑр, ҫакӑнта кӑтартатпӑр ҫӗнӗ сортсем, гибридсем. Кӑҫал ҫакӑнта пин 120 ытла сортсем, гибридсем. Уй кунӗнче республикӑн ял хуҫалӑх министерствипе Раҫҫейри тӗрлӗ пӗрлешӳ килӗштерсе ӗҫлесси пирки калаҫса татӑлчӗҫ. Вӗсенчен пӗри Голштинский ӑратлӑ выльӑх ӗрчетекенсен ассоциацийӗпе. Коммерцилле мар организацийӗн ӗҫ тӑвакан директорӗ Олеся Смирнова хӑй Чӑваш Енре ҫуралса ӳснине палӑртрӗ. Малашне те тӑван республикӑна пулӑшма хатӗррине пӗлтерчӗ. Курав кашни ҫулах ӑнӑҫлӑ иртет. Унта хутшӑнас текенсем те йышлансах пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та йӗркелӳҫӗсем малашне курав лаптӑкне пысӑклатма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров.